Hello, hello. December ninghra zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzing kan ruah ding pawl hin thawngpang chia a tam ngai i mipi lei tu nih a ngei ziar thiam te ung law. Hmasabik ah Hakha peng Chuncung khua SS ralhrang nih bom an thlakmi kong he pehtlai in update ka van tuah lai i fianternak ka van tuah lai. Kan theih khawh tawk cun Mara CDF Chinland Council ralkap amah le amah na kap timi online chungah biavaivuan le a dik lo ning thawngpang lengmi pawl kha fianternak ka van tuah ṭhan lai. Cun Falam dirhmun le Mindat dirhmun zeidah lawh timi pawl kha chim khawh ka van zuam lai. Cun Chinland Council ralkap hna nih operation an kalpi um kalpi lo timi zong kha update khawh kan zuam lai i thawngpang chung kan luh hlan ah nan sinah van chim ṭhan ka duhmi cu kan YouTube channel hi subscribe rak kan bawm aw. Subscribe nan tuah ahcun nanmah phone ah ningfatin zingfatin thawng kan chimmi hi automatic an lut lai i direct in a lut colh lai. Mah tikah thawngpang ning zinglei zanglei chun kan chimmi vialte kha nan ngai kho peng lai i Chinram thawngpang nan thei kho peng ve lai timi kha kan chim hmasa duh hna kan chim hmasa duh hna i thawng kan than hmasa duh hna. Asiahcun thawngpang chung kan lut lai i tuzing zinglei ah khan Hakha peng Chuncung khua ah SSU ralhrang nih bom voihnih leng a thlak an ti i a thlak i mah bom a thlaknak ah khan civil minung Chuncung khua ummi hna mipi lei in minung pali nunnak a liam tiah khan thawngpang kan theih i cu lawng si loin minung panga leng nih hliam an tuar tiah khan thawngpang kan theih ni a si i SSU ralhrang nih Thantlang le Hakha karlak a kan tei ti lo kan tei cang caah khan cun cu lawng si lo i Hakha khua pawng SSC ralhrang pawl kan tha lengmang hna i an hriamnak pawl kan lakpiak lengmang caah khan kan ralkap hna tei ti lo i mipi lei kam ah zei ka ti la rian a ṭuan cang. La tu zing zinglei bom a thlaknak ah Chuncung Khuachung mi mipi lei pali nunak a liam i panga hliam an tuar tiah thawngpang kan theih ni a si i an ngaihchiatnak kan hrawmpi hna, an tuarnak kan hrawmpi hna. Sihmanhsehlaw hi bantuk kan tong ko nain a caan a phak tiah cun Min Aung Hlaing zong a ton bantuk tiah a tuah bantuk tiah a ton ve te ko lai i a zun ve te ko lai. Lai tutan bom nih a thlak i nunnak a liammi le hliam a tuarmi chungkhar kan i tuarpi hna i nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna timi zong kha chimchih ka van duh. Mah kong he pehtlai i atu lio Min Aung Hlaing nih zeidah a tuah lai timi kan fiang lo. Hakha peng ah maw Thantlang peng ah maw pehzul in bom zong a thlak khomi si caah mipi ṭhudir kan ṭhutdir ah fimkhur i zuam hna usih law umtu ziaza thiam i zuam hna usih. Atu lio cu ral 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 lakah ummi kan si caah mipi kan si ah ralkap kan si ah fimkhur tein ṭhutdir i zuam hna usih timi zong ka chimchih ka van duh. A rauh hlan ah Thantlang zong hin fakpi in kahdohnak van chuak ṭheo lai tiah ka zumh. Le Thantlang zong van kah cu Thantlang peng ca zong ah hin ṭih a nung khomi thil tampi a chuak i a chuak kho caah khan mipi fimkhur tein ṭhudir hna usih timi ka chim ka van duh. Keimah le kam i kan ti kho piakmi hna cu nan sinah chutin tein ralring pek cia le fimkhur ding chim kha a si bantukin fimkhur tein ṭhudir i zuam hna usih law fakpin Pathian sin thlacam chin hna usih timi ka chim ka van duh. Mah ruangah nan khua chuah tak ka ti lo i mah ruangah nan ralchia seh ṭih ung kan tinak hna si lo. Ṭhawng ko, cak ko, ṭih hlah u. Sihmanhsehlaw fimkhur tu te um cio hna usih timi kha chimchih ka van duh i Thantlang operation he a rauh hlan an kalpi ṭhu lai tiah zumhnak zong ka ngeih caah khan mipi zong fimkhur cia fimkhur cio i zuam hna usih law timcia te um cio i zuam hna usih timi kha chimcia ka van duhmi a si. Lati Jericho operation le run run operation hi pehzul kalpi cu ma a si i kahdohnak a dai hlei lo. Kahdohnak a dai hlei lo. Vanlawng nih cu tluk in a ṭhuat ti hna lo. Asinain hriampi nih fak ngai ka Kalay lei in siseh Hakha lei in siseh hriampi nih fak ngai in a din rih hna i kan pasal ṭha pa ka cu ngai lio hna si. Hakha le Thantlang karlak Chinland Council an lak ciami hmunhma tu tiang a hi SAC ralhrang kut ah a phan lo. Chinland Council ralkap nih an control ko timi kha tuzing ah chimchih ka van duhmi si i Mindat siseh Falam siseh kahdohnak pehzul a si ve ko nain an nih lei he ah tluk in hmai an fong ve rih lo. Bunker le takongpi ah khan lut kho ve rih hna lo caah khan tlukpi hmai an fong lo tiah thawngpang ka theih. Le nizan thawngpang ka theih ni ahcun Falam khuachung phun ah khin biakinn chungah music hna an tum i drum hna an tum le Zeikatila an nuam ti phun ah ka thawngpang ka thei. Zeidah a cang timi belte cu ka thei lo. Mah kha mipi cheukhat nih mi cheukhat nih an ṭial i cheukhat nih live ka chimnak comment zong kha van ṭial i thong an ka pekmi khi si. Le zeidah Falam khua chungah cang taktak timi hi tutiang keimah zong fiang tein ka thei kho ve rih lo. Ka thei khomi cu ṭakawngpi khan la kho rih lo i ti khan Falam khua chung an um ko rih timi kha ka chim khomi si sehlaw zei si poah ah Falam le Mindat cu ai khat zei Thantlang dirhmun ai khat ko zei pipa kal rih lo. Nain sinain Thantlang cu a rauh hlan ah an kah lai i Hakha in sac ralhrang thazaang chap ai timmi le Hakha in rat ai timmi sac ralhrang pawl hi an kham khawh hna i Chinland Council ralkap nih an kham khawh hna ahcun Thantlang hin cu fawi tein Pathian thawng in kan lak ko lai tiah ka zumh, an lak ko lai tiah ka zumh. Asinain Hakha lei i a rami sac ralhrang pawl fawi tein an kham khawh hna lo ahcun a har ngai rih ko lai. Le sac ralhrang pawl kan Chinland Council ralkap nih fakpi biatak tein an kham khawh hna i fakpi an doh hna i an lanhter lonak hna caah fakpi in thlacam ko hna usih. Ha Thantlang do ah hin cu Myo Hlan nih fakpi in vanlawng va hman ṭhan te lai i Hakha lei zong hriampi fak ngai ka te lai tiah ka zumh. Kan pasal ṭha hna caah siseh, nanmah caah siseh, nan innpa nan khuachak nan pingtlang ca zongah thlacam cio hna law ready tein timcia tein rak um u. Pathian he ready Pathian sinah thlacam um law Pathian himnak kan hmu i Myo Hlan bawm le vei nih a kan ṭhi lonak ding caah thlacam cio hna usih timi zong kha tucun chim si ka van duh. Le a palinak ah chim ka van duhmi cu zahan zan ah a leng ngaimi zalen media hna nih a ṭial i ka chim la lo ka ti ko nain media cheukhat nih a dik lo ning thong an thanh caah khan fianternak ka van tuah lai. Le a tawinak ka tuah lai i tuzan The Chinland Information page tu ah ka fiang te ka van chim te lai. A cannak hmun poah cu ka hei chim lem a min poah ka hei phuan rih la lo zan tu ka phuan te lai i zan zan CDF Mara amah lam an kap Chinland Council ralkap amah lam an kap timi la timi kha thawngpang dik lo a si. Laileng pei ah amah le mah kha hramhram in a kapmi si lo. Sakhan kei an congnak kei an congnak pi ah khan kei an congnak pawng ka bawm an chiahmi a um i mah bawm an chiahmi kha saram nih maw a lam a si lo le amah tin dah puak timi cu thei si lo. Mah kha a puak caah khan an lau tuk i kei sungmi pawl kha an attack an attack ti ah pakhat nih bawm meithal a hmet sual i mah meithal a hmet sualmi nih khan an hawipa pakhat a khen sual. A khen sual tikah an hawipa pakhat te kha a hliam. Mah a hliammi kha tu ah sizung ah an zohkhenh lio a si i a dam ko lai tim zong kha thawngpang kan theimi a si. Hramhram i kahnak um lo i hramhram amah le amah karlak ah buainak pakhat hmanh a um lo. Bawm a puak sual caah khan an lau tuk i zan pahra le 12 kar si zan laipi a si tikah khan Kawlram nazi pahra le 12 karlak cu nan thei bantukin zanpi si cang, tlaipi si cang. Mah bawm khan lam sual i bawm a puk caah an lau tuknak ah a methel a hmet sual i mah bantuk thil a cangmi kha a si timi kha tuzing ah update ka tuah khomi le mipi sinah kan thanh khomi hna a si. Biavai vuan a chuakmi pawl kha a si khawh chungin The Chinland Information page le The Chinland Information YouTube channel keimah nih fianter khawhnak mipi sinah ka tuah peng lai. Kan de hna lai lo, kan dio hna lai lo. Thawngpang a cang online chu a van lang bak in ka sinah thawngpang van phan dih colh. Mah hin thil hin ti ha kal ning si ti ha can ning si timi kha thawngpang he van leng colh ka sinah phan colh peng i kan dio hna lo kan de hna lo cun a hman in te thil ka chim peng ko lai caah khan a dang thawngzam pawl zalen media hei ti pawl thlang thlanglei pawl thlanglei ka ti tiah nan thei thiam ko kan innpa pawl media cheukhat nih li le vei phun CC ralkap an rem la ma ma na kap timi thawngpang lengmi pawl kha ra zum hlah u. Keimah nih si khawh hrifian kan tuan hna lai. Zan zan ah kahdohnak alang karlak ah chuakmi khi cu bom a puak sul ruang i zanlai nazi pahra le 12 karlak a si caah khan Laileng pi a si maw? A si sual caah khan a can sual caah khan ruah lo pi aho nih dah meithal a hmet sual tim zong na thei lo. Hnu an saunak le an khi an vennak caah khi pakhat nih meithal a hmet sual i an hawipa pakhat kha khen sualmi a si. Cucaah zeidang a cangmi si lo, bom a puak sual ruang i amah le mah karlak ah meithal pakhat nih a hmet sual. Ho nih dah hmet sual, hon dah meithal a puak sual tim zong thei lo. Ni an laknak le position an laknak ah khan meithal a hmet sualmi le a puak sualmi si timi kha tuzan le tuzing kha mipi sinah fianter nak tuah ka van duhmi a si. A si. Cucaah biavaivuan nih khan nan lungthin buaiter hna hlah sehlaw, ka zawn The Chinland Information YouTube a ngeitu le The Chinland Information a ngeitu page a ngeitu pa nih ka si khawh tawk tein thawngpang kan fianter hna lai i nan sinah update khawh kai zuam peng lai. Nan lung ka vaivuan hlah seh. A si thil cu a sining tein ka chim peng ko lai timi kha chim ka van duh. I zei si poah ah atu ah kan pasal ṭha hna nih operation fak ngaingai an kalpi caah thlacam bawm ko hna usih. Chaw le va daithlang hlah usih. Thantlang operation nak ding ca zong mi thilkuan tampi drone siseh bomb siseh a dangdang an hermi tampi um caah khan kan si kho tawk cio tein thlacamnak zong siseh tinsik an han pek siseh rawl chum pek rawl pek siseh va dawn va thlah hna siseh kan si khawhnak cio in ṭuan i zuam cio hna usih law. Kan pasal ṭha hna dirkam hna dirkam ko hna usih. Mipi kan ṭhawng ruangah Chinland Council ralkap an ṭhawng lai i mipi kan dar ahcun an dar ve ko lai. Cucaah kan pasal ṭha hna teinak an hmuh khawhnak ding ahcun mipi kan biapi tuk timi kha tuzing ah chimchih ka van duh. Okay, God bless you all. Mah vial kha siseh law tuzing kan ruah khomi cu kan YouTube channel share, like, subscribe tu kha rak kan philh piak hlah u.